A dyma ni nôl yn gogledd y prif gylch i fwynhau tymed bach mwy o'r ceffyl Rhanfrid. Yr adran o dan hyberniad Cath Davies o ger Tregaron. Y dosbarth yw yr ebol neu y boles ore. Allan o gaseg sydd wedi cael ei drefnu. Ond tipyn bach o ddosbarth fan hyn. Wi ddim yn credu bod fi wedi gweld cymaint o ebolion tu flan berniad yn yr adran hyn. So mae hwnna'n yn bleser gweld. Ac o'r pellter, ni'n ti gweld pa mor wahaniaeth mae'r anifeiliaid hyn yn gallu bod i atgofio ceffyl Rhanfrid i gystadlu yn y prif gylch fan hyn. Mae rhaid bod 12.5% o wad Cymraeg yno fe. Mae hwnna'n neud lot o wad arall sy'n gallu hyffeithio fel mae'r ceffyl yn disgwyl. Gofyn ai gwestiwn bach i ti? O, na, fe na fi na yn hwyrach, ond mae Cath Davies wedi penderfynu. Mae wedi penderfynu wrth y golwg. A mae'r wobr yn mynd, mae'r gerden goch yn saff yn dwylo. Ceri Lapping yn dyfe, yn paratoi a trafod yr enillydd. Ebol Thistledown i Sandy Anderson. A mae'r ebol wedi cael ei fagu wrth y march Command Performance. Ceffyl Tramor yw hwnna, ac allan o Thistledown Precious. Ie. Patrwn o boni plentyn i farchogaeth yw hwn, fel y British Riding Pony yn dyfe. A fi'n gwybod mae Sandy Anderson sydd wedi magu yr ebol hyn yn enwog iawn yn bron bob adran Cymraeg arall. Ond nawr, weitha modd i pawb sydd yn cystadlu, mae wedi troi lyged i trial i lwc yn adran yr ceffylau Rhanfrid. A dyma fe, y gorau o'r ebolion yn yr adran ceffylau Rhanfrid y flwyddyn hyn. Dim enw to, ond carden goch i Ebol Thistledown ar rhan y perchynog Sandy Anderson. Ie, fel wedon ni, Lowry Reid yn cadw cwmni. Fel wedon ni'n gynharach, mae hwn yn dosbarth arbennig am y dosbarth o'r ebolion, ond eto yn yr adran y ceffylau Rhanfrid. Wel, dyma ni. Penderfyniad wedi bod o dan y beirniad Cath Davies yn adran y ceffylau Rhanfrid. Dosbarth bach anol, dosbarth bach da, ond y gorau o'r ebolion y flwyddyn hyn yw un byn bach sydd ddim enw, ond pwy ots mae yna garden goch gyda fe. Ebol Thistledown ar rhan y perchynog Sandy Anderson. Thistledown Foal. In second place, 1380, Mandy Godden with Moor Hall. In third place, 1387, Barney Thomas with Mount Pleasant.